Aeneis, Publii Vergilii Maronis, ad usum discipulorum. Liber sextus. Aeneas et Socii ad Cumas advenerunt. Aeneas ad Sibullam venit. Sibulla futurum videre poterat. Sibula Aenea edixit Aeneas in Italia multum pugnabis Aeneas sibulam rogavit quo modo posset ire ad inferos et patrem videre Sibula Aeneae dixit Debes ramum aureum in venire et amico mortuo tuo sepulcrum facere aeneas ramum aureum invenit, et sepulcrum amico fecit post ea sibula aeneian in inferos duxit valde ater erat et ad flumen stugem advenerunt. ad venerunt aderat caron foedus et terribili squallore caron magister navis erat, et animo strans flumen portabat sed Charon nol ebat Aenean in navem intrare. Aeneas non nonia mortuus erat. Itaque, Sibulla ramum aureum Charonti ostendit, et Aeneas in navem ascendit. Apud in feros erant multae umbrae, et apud umbras Dido erat. Aeneas cum Didone loqui conatus est. Sed Dido nulum dixit et fugit. Erant etiam umbrae graecorum et troienorum qui in bello troiano mortui sunt. Tandem Aeneas in Elusium intravit et patrem invenit. Anchises Aeneae narravit de ducibus futuris Romae. Tum Aeneas et Sibula per portam Elepantam ierunt. Ad vivos redierunt et aeneas ad socios